War hent ar skol adarre. C'hall ket padout ar vakañsoù da vat ha da viken. Ar re vihan hag ar re vras o do da c'hont d'ar skol da gavout o mignoned, d'ober anaoudegezh gant ur c'hlas-nez. Birvilh a vo, a-dra-sur. Ar skoliad, ar skolidi, ar beger kreionoù, ar c'haer, ar c'hornventer, ar c'helc'hier, ar reolenn dereziet, ar sal-gousket, ar salioù-kousket, an daol, an taolioù, korn ar c'hoarioù, an tapis, ar gador, ar c'hadorioù. An daolenn wenn, an taolennoù gwenn, ar jedadenn, ar skoulerez, an daolenn zu, an taolennoù du, ar sac'h-skoul, ar seier-skoul, an drousenn, an trousennoù, ar sizailh, ar sizailhoù, ar skrafennerez, ar c'heonoù feltr, ar c'heonoù liv. An dachenn c'hoari, an tachennoù c'hoari, ar bratell, ar pratelloù, ar porzh-skoul.